Yog zaum no nyob rau peb sab teb chaws Nplog ntawm no, nplej liaj tab tom siav zoo no na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws Hmoob, kwv tij neej tsa Hmoob, nej tej nplej tej liaj tej teb zoo li cas lawm os? Peb nyob rau peb sab teb chaws no ces nplej twb daj li no lawm thiab, npaj hlais hnub puas tom ntej no na. Rau peb sab xeev Luam Nab Thas ntawm no mas tshav kub kub ces peb cog tom qab cov teb chaws txias li xeev Huam Phas no rau tej xeev Xiav Khuam ntawd. Tab sis peb teb chaws ntawm no ces nws ho xub siav na, nws ho xub siav sab tod thiab no, sab tod mas nws txias txias ces nws cog mas nws xub cog, tab sis nws ho siav tom qab zog peb sab ntawm no. Peb sab ntawm no mas txhib heev, cov nplej no cog ntshe muaj peb lub hlis no xwb os, cov nplej no na. Ua twb tsis tau dab tsi, nplej twb siav li no na. Qhov liaj no ces muaj 1 hais taj xwb os, muaj 1 hais taj ib xyoos ces tau 80 hnab, 80 hnab toj ib xyoos xwb os. Nplej tsis zoo li nyob rau sab Xam Nwam tod los yog nplej tsis zoo li os yav nyob rau yav Noom Hais. 1 hais taj no ces yuav tau li 100 tawm mus rau 150 ntawd. Ho peb sab teb chaws no ces niag av dawb xwb ces nplej tsis zoo kiag na. Es lam ua lam noj, yog tias tsis txaus noj los mam li ho yuav xwb. Nplej yeej tsis zoo kiag, nplej txij siab zog qhov hauv caug ces nyuag twb tsis muaj hnab, muaj ua dog dig li no xwb os. Lam muab thaij tso saum no nej tau saib hais tias peb sab teb chaws no nplej yeej tsis tshua zoo heev no. Cov no xub siav lawm na, cov no xub siav nplej twb daj lawm, twb zoo hlais kiag zig no lawm ntag. Cov no ces yog nplej phas, nplej Suav na, wb yuav ib hnab yog muaj ib lus ntawd ib hnab yog 150,000. Ces Suav hais tias ib hnab 150,000 ntawd ces tau 10 hnab nplej uas 10 hnab tsaj, yus cov yus ntim ntim ntawd no na. Ib hnab me me ais muaj ib lus xwb ces tau 10 hnab ntawd lawm no, ces wb tias wb yuav 15 hnab seb puas tau 150 hnab no, cia xyoo no seb hlais seb puas laib li ntawd na. Suav mas luag yog neeg muaj nyiaj yom, luag yog neeg muaj nyiaj ces luag rau chiv los rau tua tshuaj ntau tsav ntau yam rau ces nplej zoo heev na, xav tau tsawg hnab los lawv rau chiv kom ntau ces yeej laib. Tab sis cov nplej no nplej chiv xwb ces yus yog neeg txom txom nyem ces yus tsis rau chiv kom theem qhab ua npaum li lawv rau thiab ces xyov cia seb puas laib na. Cov no mas wb twb yuav tag ib lab tawm chiv coj rau rau thiab os, ces nws nyuam qhuav zoo li no xwb thiab os. Nplej daj, ib xyoos dhau zuj zus twb yuav txog tsiab peb caug es twb ua tsis tau dab tsi os tsoom kwv tij phooj ywg. Cov pem no ces yog uas nplej uas nplej Hmoob peb ib txwm ua na, cov pem no nws tsis tau daj heev. Cov no nws tseem ntsuab ntsuab tsis tau zoo hlais. Kav tias tsib rau hnub tom ntej no ces thiaj li zoo hlais os. Yog wb txhob ua cov nplej phas uas puag ta kuv tsom rau nej ntawd ces wb ua cov no ces kav tias yog wb Rau chiv tag ib lab tawm ntawd ces laib ntau heev lawm na. Cov no na, cov no mas yuav nplej tham mas xaj ces koj tsis rau chiv los yeej siav li os. Ho cov nplej phas ntawd mas nws yog nplej chiv xwb ces yuav tsum tau rau chiv kom txaus mas thiaj li siav, thiaj li qoom, thiaj li siav nto nqob thiab no na. Ces xyov lauj, xyov puas laib nplej lauj xyoo no. Cia seb ntaus seb laib tsawg hnab os, es puas laib nplej puas laib, ntshai tsam tsis mov tsis txaus noj xwb lauj. Hnub no peb tuaj mus saib nplej, tuaj mus saib nplej seb puas tau zoo hlais ces yuav ib ob hnub no yuav tuaj hlais nplej. Xyoo no ces yawm yij thiab wb tus muam nkawd los nrog wb ua thiab na, es nkawd ntshai tsam ib ntsis nplej ho tsis txaus noj no ces nkawd kom peb yuav nplej phas los ua na. Ces yuav nplej phas los ua tab sis mas tsis paub hais tias xyov xyoo no muaj muaj nas, muaj muaj tsiaj txov txov nplej thiab xyov cia seb hlais seb tau li cas na. Ua tsis tau dab tsi li os, nplej twb siav tas li no lawm. Hnub puav no xwb ces twb tuaj hlais cov nplej no, hlais nplej tas ces twb ho yuav mus npaj taws npaj peb caug lawm xwb. Lawv ib xyoos no cas tsis nco qab ntev twb txawm siv tag ib xyoos lawm. Puag nram no, nyob peb teb chaws no ces yog cov puag tim no ces yog kab tsib nkaus na. Peb teb chaws no ces yog uas hlais ntoo yas thiab ua kab tsib thiab cog yub ntoo muag nkaus xwb os, tsis pom qab dab tsi ces ua li ntawd pauv nyiaj coj los siv rau yus cuab yim neej xwb. Hnub no kuv coj kuv tus me tub tuaj saib nplej. Mus tos koj niam mas. Tus me tub no twb tau ob xyoos ntau no na, nws tseem me me aiv xwb, tab nws paub paub hais lus thiab os. Nplej ces hnab yeej ntag yees li no thiab, tab sis mas zoo li muaj muaj nas txov ces xyov tes nplej puas yuav laib ntau na. Txhua txhua xyoo mas tsis tshua muaj hiam lom li xyoo no. Xyoo no ces tsis yog hais ntawm peb no xwb os, yav rau nroo hais puag nram ub nrad rau Vias Cas los mus rau, muaj ib co kwv tij neej tsa nyob yav puag nram Nyab Laj teb nrad los lawv yeej hu xov tooj tuaj hais tias nas yeej kov lawv cov nplej kawg li thiab no na. Ces nas yeej kov kov lawv cov nplej thiab ces xyov tes cia seb puas laib noj li cas no. Ho ntawm peb no los yeej yuav kom npaum li lawv hais yeej txiav ib pawg ib pawg ib yam lawv hais mas yeej tsis muaj thiab tab sis yeej los txiav txiav nplej kov kov nplej kawg li thiab na. Nplej liaj ces thaum daj daj li no ces peb muab dej cais lawm na, muab dej cais kiag kom qhuav qhawv. Ib ob hnub no yuav tuaj hlais ces thiaj li zoo hlais yom, thiaj li zoo hlais, thiaj tsis nkos nkos ko taw, poj niam me nyuam lawv thiaj zoo hlais no na. Ces peb muab dej qhab tas, muab dej qhab tas, ntshe ib ob hnub no yuav tau tuaj hlais. Tsis tuaj hlais ces tsam ntsaum ho noj cag nplej ces nplej ho vau thiab nplej ho tuag thiab yom. Muaj ib co ntsaum mas phem phem cuag li thiab os, yog tias koj Muab qhab dej kiag li no lawm no ces koj tau hlais sai. Yog koj tsis hlais no ces koj txhob maj qhab. Yog koj qhab no lawm ces koj tau hlais sai, tsis hlais sai ces ntsaum yuav noj cag nplej ces nplej yuav tuag nplej yuav vau na. Cov no yog wb cov yub yas os, yog wb cov meb phas yuav phas rau xyoo tshiab no na. Puag tom no los puag pem no los. Cov no yog cov meb phas yuav npaj phas rau xyoo tshiab tom ntej no. Yog tib co yas zoo muaj muaj txab xwb os. Kwv tij phooj ywg Hmoob, yog leej twg ho xav tias yuav cog ntoo thiab no los nej tiv toj tau na. Nej tiv toj tau es txaus xa los wb kuj yuav xa tuaj rau nej thiab. Yus yog ib co kwv tij Hmoob ces yus cog cov kom zoo me ntsis. Es yas no ces tsis yog tias ib yam khoom me me aiv koj, ib yam khoom es tau noj sai sai koj cog ib ob nyuag hli tej es koj tau noj tsis tau noj ces koj ua dua. Cov yas no ces cog ces koj tau siv sij hawm li 10 xyoo, xya yim xyoo koj mam li tau hlais ces koj yuav tsum nrhiav cov zoo coj los cog, cov muaj txab coj los cog. Ho yog koj tsis nrhiav cov muaj txab coj los cog ces koj cog tau ib koog los koj tos tos koj xav tias ntshe yas loj lawm koj yuav tau hlais no, txog thaum loj los koj hlais los tsis muaj txab thiab ces nws nkim sij hawm rau koj xwb na, nws nkim sij hawm nkim dag zog rau koj, koj lam cog xwb koj tsis laib hlais, hlais los tsis muaj txab. Nco no mas tib co ntsis liab ploog xwb, ntsis liab ploog ces twb npaj phas rau lub ob hlis tom ntej no lawm na. Tej zaum lub ob hlis no laib phas lawm. Ces yog leej twg xav cog no los kuj hu tau noog tau thiab yom. Hais tias zoo li yav tag los peb ua ntawd na ces peb yeej tsis yog Hmoob nyob ib txwm teb chaws no thiab ces peb los lawv yeej cog cog yas lawm, lawv yeej cog cog yas, lawv yeej muaj muaj yas hlais lawm ces peb mam li los cog ces peb mus yuav noob yuav kaus ntoo sab puag tom Suav los cog xwb ces xyov yas zoo yas phem lawv yeej muag tus nqi ib yam nkaus na. Ces peb coj los cog ces nim no peb cov kuj tau hlais lawm thiab tab sis mas nws yeej tsis muaj txab uas txaus tau yus siab ntawd. Ces nim no peb hlais ces muaj tsob puav xwb, tsob puav koj hlais ib tag kis no puv nkaus tais npaum los yog tau ib nta tais ib nta tais ntau ntawd. Ces cov yub no ces peb xaiv cov ntawd, cov muaj muaj txab ntawd coj los ua cov kaus no xwb na es peb yuav npaj phas rau xyoo tshiab tom ntej no. Yog nej leej twg ho xav xom cai hais tias yuav cog thiab no los kuj noog tau thiab na.